Alaikum warahmatullah. Keén asó añár Rohingya zati báiyain? Acá gorí beggún bála asó. Onorár hañsé ekkán video loi asé házir óiyi. Honódin kamera sámne no aiyí. Baddó ói aá foijjé onorár hañsé. Tóile añí asé, añár nam óilde Muhammad Ayaz. Añí asé refugee camp or mazé 2017 tolóti asé long time foijjonto añí zimmadari adai goijjí de uggwá manúic. Fottí group loi asé añí boitók boiccí de manúic. Fottí group or hákikot ore zani de bútore. Aijja kessú añárar RSO RDF or kessú zimmadar or maincór loi añí hotábattir faiyí asé. RSO ttún, RSO r kessú information ore faiyí, onorár hañsé boyan gorí bolla. Onorár hañsé boyan gorongor, onorá beggúne fúni zaiba. Hon hotágan hoitó gele, RSO iyót asé ekkán dhoóñr ekkán planning loi Rohingya koumore hótom gorí diyé. Hon planning hoitó gele, yián tó ek mac age, gelde mac or mazé Mackara ippo diba Turki gil. Yián kiyó onor fore asé Cox's Bazar or mazé 22 tarík loi di 25 tarík or bútore meeting boicce RSO RDF or zimmadar ókkol loiyóre. Tóile meeting or mazé ki fáisala goijjé de hoitó gele, zotoggún am group ziín niki Arkanor moidanor mazé ham goródde asé, unore hótom gorom. Ek lombor or mazé RSA re hótom gorom. Ki loiyóre miliyóre, AA loiyóre miliyóre. Ni bicí master plan loiyóre ítara kélar. Tóile tará ín kiyólla goittó sadde? Goittó sadde hon tó onorá beggúne zano. ICJ r mazé añárar ekkán bisar solédde yián. Bisar yián óile mottor añára zodi repatriation goródde óite gele hámaká loncuri zeppá uggwá group uggwá hámaká estemal goríbo. Estemal goillé ehón tó already RSA r nam uçí aiyér. Hóraf ók gom ók. Tóile RSA r use gorí de Allah Allah beci. Tóile tarár moksod de ki RSA r nam yián buzí zok goi, añárar nam yián uçí aiyók, er plan loiyóre tará loi uggwá. RSO RDF loiyóre. Tará ibáre de asé ki gorón? Mane miliyóre de asé, AA loiyóre miliyóre de asé, añárar am group ókkol asé de unore hótom gorón. Already hótom gorí bolla. Arkanor zominor mazé Foriya Bazar, ar Saat Bazar asé, eçe duwá group gola diyé. RSA r information location loi asé, hótom gorí bolla. Etolla hoómot mor báiyain, añára ze zoldi fari onti beggún huciyar ói zai goi. Añára gúmot no táki, Rohingya zati, añára ze maincé naki añárare átor mazé do suri loi no fari de, ekkán haim lamba mikká ekkán laçí loi no fari de thaimor mazé, añárare ze thaimor mazé ze maincé añárare átor mazé ostro tuli cíkaiyé, ei maincóre añára honódin no búliyum. Ze maincé añára Rohingya hoi sinno diya faiyé, ei maincóre de asé añára honódin no foraiyum. Yián Allah hoómot mor báiyain, RSA tonzimore beggúne, beggúne de asé mane sát di, tarár fokké añára beggún mati zai, tarálla beggún abas tuli, RDF e ki goittó sadde yián añára de asé koumore zanai di. Añára bec bec gorí share gorí, tará de asé ín gorí no fare.